Vinaka na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Thank you. Digitaka tiko na frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Right. Na cava ga. Io. O ni vakarorogo tiko mai kina na yasana levu e 14 na noda vanua. Donu. Vaka tale ga kina na taudaku kei Viti mai vanua tani. Right. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Donu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Right. Vakavinavinaka tale tiko ga kei na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, Pacific Energy. We are who you are. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks the Muta Ouch. O yau Mika Qalobula, sa dede. Io. Voleka sara vaqo, sa vakayakali vakalevu o taciqu. Io. O yau munu vatubu. E munu vatubu. Io, dua tiko na neirau somate, io, vakaveitacini. Io, e cava iko sigi tiko kina? Io, sa tala na gone, sa tala na gone. Tukuna o koya vei au, taci. Io. Sa daru gole na somate. Tukuna o koya vei iko, taci? Io, io. Sega, tukuna o koya vei au, i tua. I tua. Na somate e caka sara tiko mai Maniago, Tokaimalo mai Ra. Io. Suka ga o koya na mataqali, sa qai qiri yani vei au, mo vakatotolo mai, mo mai Dredre Ga Mo Cegu. Au sa vaqo vei koya, raica, sa qai o iko mo lai somate, mo sa matai kedaru. Baleta kevaka daru na qai ruarua, ena leqa na cakacaka. Io. Ena leqa na vuvale. Sa gole mada ga o iko mo lai somate. O koya tiko sara qo, Demesi, tiko sara qo mai dua na itikotiko qo mai Maniava, Tokaimalo, mai na loma ni yasana vakaUraga o Ra. Ni bula vinaka na wekada mai na loma ni yasana vakaUraga o Ra, ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Donu. Dou tarai taciqu vinaka. Qori. O koya dau sesevaka sara na bilo lalai. Ei. O. Qai sa qai tara tu qo tacimu. Io, o koya dua na gauna balavu a, na bogi ratou vakasuka qo na tui kei kina ya. Tukuna o koya, koya maca ga mai Batintano, loma ni transport mai Job na mataka lailai. Sa baci toso tale tu qori. Qori dua na gone kaukauwa qori. Au a tiko ga mai vale, a lai iro ena koya i vale, na yakavi au vaqo vei koya, qai o iko, sa matataki kedaru vua na somate. O yau meu na cakacaka, baleta kevaka daru na qai ruarua, ena leqa na. Dua na gauna lekaleka qo sa bau vakavinavinakataki tacimu tiko na nona qarava tiko na soqo, e? Io. Soqo ni vuvale, soqo ni vanua. Sa lomatua, sa lomatua. Sa qase. Io, sa tolu na kiwakiwa. Io. Dua na vakadidike e cakava dua na vuniwai mai Amerika. Io. E tukuna na tamata na gauna sa tekivu me sa tubu cake tiko kina na nona yabaki me sa qase tiko sa na qai. Tekivu lekaleka sobu tiko ga. Sa qai, sa na qai yalomatua mai. O, io. Iko na raica eso, ni se qai tekivu vakawati, vaqo, gone. Io. Iko sa dua na gone yalowai, bau vaqara na wati vakawai. Ka dina. Biuti koya qori tiko vakamalo. Koya na qai yaco ga mai na gauna na qai kilai yalona. Right. Sa na qai yalomatua. Sa na qai tuvana dua na nona ituvatuva. Vakaitavi. Tani, man. O tani e vaya. Dua na gauna nona yasa, dua na gauna yasa, iko sa raici koya qo. A kana ko koya, dua na ka au sa cakava, mo veitarataravi me totolo me levu na luvequ. Io. Raici kua ni bici koya tiko na nona ka lailai tiko qori. E, sa iko vica na luvemu? Rua i loma, rua i tuba. Raici iko se rua. Raici taciqu sa tolu. Ia ka dina. Kua ni beca tiko na nona ka lailai tiko qori. Sega, so na gauna na dodomo ni E so tale ga i mai, keda tukuni vaqo, ni ra sa qase mai sa ra qai lialia. Io, so tale qori. Io, io. So tale qori. So sa ra qase qai gata. Io, gata. Io. Tukuna ratou na ka tu mai ra, e? Ni sa ga, e, ni ga mai. Wara. Au na vakabula mada vei ira so na wekada. Qo sega ni gata ko na sharp. Io, e. Qo na gata sara na snake dina. O iko. Io, qo na vakabula tiko na Dredre Ga Mo Cegu, ratou sema tiko mai, na vakabula tu vei iratou na veitamani. Ratou na veitamani, na marama na watiqu, o Serei Macitoko. Bula. Na luve keirau o Lisa vata kei Susie kei David. Io. Ena keba mai Aldergrove, Northern Ireland. Vinaka vakalevu sara na veinanumi qori e vakauta tiko mai o Joeli Citoko, sa malo, malo vinaka tau. Malo, malo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Vaka tale kina na keba ni mataivalu tiko ga mai Aldergrove, Northern Ireland tiko ga. Dou bula, dou bula. Toso tu mai qo na draki batabata. Io. Sa winter season tu qo vei keimami. Me keitou qai bau nanumi mada na sere qori, na dua na veinanumi ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. O Den Rarawa, Inia Matakibau, dou bula. Eparama Roko, Josefa Ratu, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Emosi Sekicolo, Iliasa Tiko, Timoci Koroi, Kemueli Kedrayate. Io. Ena veinanumi tiko ga yani Joeli Citoko, sa malo vakalevu Tovata, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Northern Ireland. Na vakanuinui vinaka tale tu ga mai Cabramatta. Dou bula, dou bula, dou bula mai Cabramatta. Cabramatta. Cabramatta mai Sydney. Been there. Bula vinaka Ratu Moses Delai Lomaloma mai Cabramatta, na veinanumi tiko ga yani qo. Veinanumi sara tu yani Lansvale, Liverpool vata kei Beverly Hill mai Sydney. Au na vakabula tale tu ga vei dua na turaga naita qo, turaga ni Nadroga. Bula night. Carlos, Carlos Bolakoso. Io. Sema sara tiko mai o koya mai na city of Bangkok. Dou bula. Mai Thailand, mai Asia. Ching shai shai, ching shai shai. O keitou na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu mai Viti, ena 6 na kaloko na veiyakavi qori, keitou 1 na kaloko na sigalevu. Io. Keitou dau vakasigalevu sara tu ga. Time zone. Tools down, ya. Bangkok City e Thailand, keitou sa qai dau vakarogoci kemudou tu mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veisiga. Kemudou kila na gauna o na vola tu kina Australia. Io. O Moses Delai Lomaloma qori, au lai tu sara tu na nona vuvale. Oi, mai Cabramatta. Mai Sydney. Cavola toka qori koya, Cabramatta. Cabramatta mai Sydney. Oi, Cabramatta. Au relax sara toka ratou, ko qai set up taka na noqu job. Vinaka vakalevu na veinanumi, na kena kauwaitaki tiko na, au job tu dua na tama ni vale vei tama. Na nomu lai tu i Cabramatta Sydney, vei Ratu Mosese Delalomaloma, bau dau lako tu so na massage parlour mai kea. Me off na camera. E, kere cameraman, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast. Breakfast. Okay. Au rogoca tiko ga qo na Cabramatta Sydney. Io, io. Au nanuma sara ra dau qai mai so na timi mai vale. Qo na talanoa mai Nadroga, e? Io. Ra dau qai mai so na timi mai Nadroga. Stop it, stop it. Yes, man, yes. Who's calling you? Somebody from Cabramatta? Yes, no, my wife, because you asked me. Sa qiri mai qo nona boi, niu sa tarogi qo na tara. Nomu tu mai Cabramatta mai Sydney. Iko dau gade tu so na massage parlour mai kea. Sa qiri, taqiri sara ga nona talevoni, sa qiri nona talevoni. Dau off season na rakavi mai valagi. Io. O ira na veitimi mai valagi, era dau sisi mai vaqo i Viti, era dau mai vaqara club game. Io, io. Era dau qai mai vakalevu i Nadroga. Io, io. Oti ya qai rau mai sota dua na timi ena baravi kei Nadroga vata kei dua na timi. E gole sara mai Australia, na yaca ni timi qo Collingwood. Io. Oi, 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 oi. Rau qai mai sota dua na siga i Nadroga, Lawaqa Park. Da kila vinaka o ratou na noda cauravou i Viti. E dau qito rakavi, ira matau tu ga vei ira ni referee na iTaukei. Io. Ni dua na cala e caka vaqo, na vakamacalataki vua vakaViti. Io. Na cala cava e cakava sa na qai tau vua na itotogi, yellow card se red card. Right, right, right. Se lai sin bin taki tuba. Ia, oti ya, qai rau qito na timi qo na baravi kei Nadroga vata kei na timi ni Collingwood qo mai Australia. Qai dua na tackle qai kitaka dua na cauravou ni valagi mai na timi ni Collingwood vua na dua na cauravou ni Nadroga. Oi. Ko na boi ni Nadroga qo nona tau ga vaqo era sini toro rau sara ko na tackle ya. Nona tu cake ga mai ya. Sa ya tunitaka sara ga ni vaqo ko na boi ni valagi. Ia. Cemu! Dua na turaga ni Nadroga dau nickname taki tu, dau referee rogo levu tale ga mai Nadroga, nona nickname tu o Jack Naidu. Jack Naidu. O kila ni sa leqa na turaga. Au vuca sara ga ko na sini. Qai o referee, o koya na vosa vakavavalagi. Ia, ia. Baleta me ratou na kila tale ga na cauravou ni Australia, na cava tiko. He punch you first. Ia. And you retaliate. Sa dusi ko na boi ni Nadroga tu. Ia. He punch you first and you retaliate. Ia. So you are the culprit. Ia. A davo tu ira ko na boi ni Nadroga, sa qai vuki cake ga ko na referee. I tai, io. Ia. Na cava na culprit? Ia. Qara ga na referee. That means you are a nichu. Na nichu na tevoro. Tevoro, ia. He punch you first, you retaliate. Ia. So that means you are the culprit. Ia. I tai, io. Ia. Na cava na culprit? Na culprit na kena ibalebale o iko na nichu. Turaga kei na marama, dredre ga na dredre. Ena veitokoni vinaka na Bakers Fresh. Ni vola na nichu. Kei Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, kevaka o ni sa qai sara tekivu sarasara mai qo. Bula nichu. Ena Viti FM. Ena Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga vakarorogo tiko mai na nomuni retio na Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula. Sa tekivu tiko mai qo na ibe ni kana. Right. Sa vakarau tiko na ivakayakavi, sa curu vinaka sara tu ga ena qo. Io. Sa curu vinaka tu ena qo ta, sa raica ni sa cawa vinaka tu ga na kena bowl soup toa. Right. Mai kana ka tale ko Viti na ratou na gone. Marau tiko. Dau vakayakavi ga kemudou, ubia tiko ga na ke qo se lai grog man. Io. Io. Ko me sa lesu tale mai ko na gone qo na sa batabata tu na kena. Sa moce tu tiko na ratou na gone. Io. Sa qai vakadre tiko, na, na. Io. Gone, o tu lako vakatakatara na kemu. O sa gona vei ira na ta dau nice tu ga me dau maroroi vinaka tu na vakayakavi. O na kakana e tu ga vinaka. O yau na noqu lawa i vale. Kevaka au sa lesu mai na gunu yaqona, au sega tale ga ni dau vakayadrati tiko na nodratou na gone. Io. Au vakatakatara ga na kequ, au kana kevaka au sini, kevaka au vucesa, au kana batabata yani. Kevaka au sa raica ni sa lala kuro, sa warai dua na ka ratou vakavodo vei au, au sa dua ga na bilo wai, au davo moce. Au sega tale ni dau vinakata, au sega tale ni dau via mai vakavuvi ba niu lesu mai na gunu yaqona, baleta na ka taucoko sa cakava o na. Sega ni message taki yani Facebook, sega ni dua na ka e buta tiko vaya. Io. Sega tale, au sa kila. Iko na sa lako ga ni vaya ni sa sega ni dua na ka kana tu, au sa kila sa tu, that's your punishment. Totogitaki. Baleta ni sa gone ni vakayakavi o lako. Sa gone ni vakayakavi qo lako tale tu na ka qo sa lako. Ya, masa ga tu na. Dou kania kece na kakana. It's a fact. Au ni sa dau warai vaya na kakana meu sa lesu mai na bogi na gunu yaqona, au dua ga vei na bilo ti. Tovolea mo dau gunu ti. Io. O, baleta ni iko gunuva tu na yaqona na ka batabata. Io, sa dina. Tovolea mo lesu mai na gunu yaqona, dua sara vei iko na bilo ti katakata. Bilo ti waca sara ga. Io. Oti ga davo. Dua noqu brother qase mai na koro, koya ga qase vei au. Koya na gone se tu kina vaka na koro, e. Io. Koya qase ni vuli tiko mai na Tuve. Na vakabula tiko yani vei Master Vito. Bula Master Vito. Koya e talanoataka tiko noqu na ni keitou se tu mai veikau i liu. Io. O koya dau kitaka na cakacaka qo. A, dou cakacaka tu mai veikau, kemudou. Keitou ga family tu mai na koro, e. Au dau Au sa koya tale. Na cava, na moki. Io, io, talo, talo. Qo dou kitaka na lagasere. Au vaka tiko ni vukivuki ni moki. Io, e, cava qori? Iko, ke ko na cava Mika, me George of the Jungle. E, cava qori, levu, levu, levu sivi. Talo, talo, talo. Kitaka ko na lagasere, kitaka ni viakavi, viakavi, viakavi. O masta, na masta. Io, e se bera masta kina, se tiko na koro. Lagasere vata kei ira na boys na koro, qai dua sara na gone ya. Lai lagasere o koya, sa keitou sa vakavi oti, sa sega ni dua na ka e tu sa vo, a qai vo tu na tavioka. Io. Tavioka sara ga biuta na kuro. Keitou sa moce. Keitou qai moce na bogi vaqo. E, au a moce, au ni gone, gone dodonu, moce toka sa drau na qase. Io. Rai vaqo sa gole no, qo, noqu brother qase. Se yadra toka iko na bogi? A yadra toka, varaica iko. Na, raica ga o koya, rai vaqo, na salusalu, dua na salusalu levu. O, dua na soqo levu, levu. Vauta, dua na soqo levu mai na koro qo. Vauta levu. Rai ga vaqo o koya, raica na kuro tavioka. Rai vaqo sa dabe o noqu brother. A dabe sara na kuro. A dabe na qita. Orait, o, na qita biu ga ena koro. Qai dau ga yani. Na tara ga rai dola vaka o koya na kuro tavioka. A ligana sara ga vua na loma ni kuro tavioka. Qo na vanua ga dabe tu kina qai dralia o koya vua na fulo. Dralia qo me vakacadrui na ni mataka lailai. Baleta ni sega ni dua na kakana e vo. Tavioka, ia na vanua mataka lailai. Sa tavioka wale ga na nomu ka, tavioka na buli purini. Oi, warai ni me tu me kania. Warai me kania. Warai me kania. Ni sa warai ni dua na ka rau tiko vata na tavioka me kania i doi. Io. Tavioka taucoko vua na fulo qai dralia. Na mataka lailai sa yadra mo ko. Ai, na cava, cava tu. Cava, cava ni gauna mo dau vakavaceni ena kequ vakayakavi. Nanuma sa vedre mo. Nanuma na dera valalavusi na bogi, vana kena kuro tavioka. Nanuma tale ga de sa caka kina dua na bulibuli, sa na ka ni tavioka wale ga na dela ni fulo. Au nanuma ga. Sa qai tukuna o, o master. Mataka lailai gona ni sa vakadre tiko. Ei, o cei cakava tu qo? Tukuna o koya, na cava ga dou sega ni vakavaceni kina, dou kequ vakayakavi. Sega ni o kara mai vei na lagasere. E, wa sa dolava ga. Vaka o qai, va sa gauna ni vakayakavi mo tu vakadua. Qori. Ko ma dolava ga na kuro, laga ni na sere, a sa baleti au ga. E warai ni dua beka na kena take away, vana vanua ni so. Warai ni dua beka na take away. Kila ni sa da lagasere tu, ka kece na bula, bilo levu na ka kece, na vauta na ka kece. Mai vale, mai dre na tavioka vana fulo. E dua tale ga na vakavuvuli vei keda dau caka soqo, e. Vei so ra sega ni dau gunu yaqona, so ra sa lagasere, ra veiqaravi, e. Me da dau nanumi ira tiko na veiqaravi tiko na bolabola. E, wili mada, vica na cauravou ya. E, vica na turaga sa vo. Baleta me ra lesu tale. A ko tiko na take away. A sa soli na kena take away. Io. Oi. A sa soli na kena take away, qai dabe, qai leqa gona ni dabe tale tu ya sa na tavalena, na gunu yaqona. Io. Kana ka talo tavalena vua, tavale. Io. Dua na vakasama qo. Io. Iko sa na mateni vana yaqona, sa na dredre nomu kauta na kemu take away. Io, mateni yaqona gaunisala. Io. Vacava me daru sa chase-taka tu la vana gunu yaqona. Io, sa baleti. Rau gunu yaqona tu ga, rau sa chase vata vaka me wine and dine tiko. Ko na oti ya qai nanuma o koya me dua na ka me vo tiko mai vale, warai. Kuro tavioka sala. Kuro tavioka, na drali sala mana kua. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Right. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka. Vinaka. Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na sema tiko mai qori ena radio, io, ena Facebook, mai America, mai Scotland, ka vakabibi, io, mai American Samoa. Ni bula vinaka mai America, ni bula vinaka mai New Zealand, ni bula vinaka mai Australia. Right. Kemuni tale ga na vakarau sema sa tu mai Japani, ena Wele. Io. Ena dela ni veinuku mai Saini, donu vinaka sara ga. Tale ga na vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura. Right. Sa semati keda vata tu na mona livaliva ena gauna oqo. Right. Iko sa sega wale ga ni rogoca tiko na domo. Io. Iko sa raica sara tu ga mai na tolotolo. Donu vinaka sara. Ena Viti FM Facebook. Vakabula mada na bati ni baravi qori e Lami. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga na bati ni baravi qo e Lami, io, Visari, Waiqanaki, Waivuso. Right. Ni bula vinaka mai Kalokolevu, mai Togalevu. Right. Mai vei tale, mai Naboro. Naboro. Kota ni Wainadoi, Nabukavesi kei na kena veikoro voleka. Sa bula. Na vanua levu o UK, vakarorogo tiko mai kina dua na gone yalewa ni Serua, Serea. Mai Naitasiri, o Temalesi. Iko levu na gone yalewa, e? E galala tiko o Tema. Keitou vuli vata mai Natovi, keirau sa dede na neirau neimami veivuke mai koronivuli. Keirau sa qai sota tale na mona livaliva. E galala tiko o Tema? E sa vakawati o Marama. Oi, sa bula vinaka, bula vinaka. Io. Bula vinaka, tama kalokalo, vinaka vakalevu sara na. Sa rauta mada na vakaresires. Hello? Vakaresires. A waqavuka. Ia, vakabula, vakabula, vakabula. Io. Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara. Kei na turaga, na wati na turaga ni Waikete. Io. Mai na koro. Ko mada ga ni tukuni vei iko na yacana, de na qai kili koya, vakabula tiko yani vei kemudou, vata la kina vei rau ni solisoli, vinaka vakalevu sara. Tukuna mada. Sara mada ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Oi, o cei na cei watina? Au sega sara mada ni taura, na gauna sa na qai kila kina, au sa na qai tukuna vei kemuni. Qo kila tiko ga vakaitalanoa. Sa au sa dua na, au lako tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Au sa via mai tarogi rau na turaga qo se cava na nodrau vakasama. Mai. O yau sa via cakava tiko qo. Io. Au sa vinakata o keda na sa vakawati meda sa joint account. Io. Vata kei ira na dui watida ena Facebook. A? Qori, a? Na ka sa nona, sa nomu, na ka sa nomu, sa nona. Iko vosa tiko mai cei? Au vosa. Au sega ni rogoci iko. Au via mai tarogi kemudou se cava nomudrau vakasama. Io. O keda na sa vakaoti qo meda sa join account. Vaka iko nomudrau account vata kei tinai Jone me na cava na yacana? Me keitou dau sara toka neitou page. Oi. Dau tiko neitou account na Radua Family. Chat group. Io, chat group. Io. Kecekece ni vuvale keitou veitalanoataki. Tamai Ju and Tinai Ju's account. Okay. E? Io. Sa qai Tamai and Tinai Jone. Tamai and Tinai Jone. Tamai and Tinai Jone. Right, right, right. Io, io, sa dua tiko noqu vakasama, Mark Zuckerberg, ko create the Facebook for individuals. Right. Why us people want to create it to be joined? Au sini, au sini. Why us people want to create another creator? Au sini via kerea tiko meda join. Au biuta tiko vakavakasama, dua na vakasama. Baleta na ka sa nona. Sa kemudrau sa dua bau ga na gone ni vakamuria. Yes, yes, yes. Mo drau, kevaka e dua na gone yalewa na viavia vakauro tiko mai vei iko me ra dre tale tiko ga. Ia, e dua na ka e tiko ni vola ni veidinadinati ni vakamau, me vaqo. Kevaka iko sa mani va account ni Facebook, join, Mike. Join. E tiko kina mo sign taka. Sega, e sega ni rawa ka Facebook sa qai on tiko ga qo. Io. Au via mai tukuna tiko na cava nomudrau vakasama. Cava nomu vakasama, Mika? Io, na noqu vakasama na me tiko ga na nomudrau veidinadinati. Veidinadinati. Mo tiko vei iko na nomu vakabauti koya vakataucoko. Me vaka na gauna drau se bera ni vakamau kina drau a veitalanoataka. Ka dina. Na ka na trust. Cakava ga na ka dau cakava Demesi. E? Solia na password. Vaqo, Mike. E? Na trust, e? Solia na password ni nona main Facebook. Io. Ko qai lai create-taka lo dua na account. O na tu na account. E vitu. E vitu? Io, no. Ia. Nomu lade sa na mimi tu. Taci. Io. Vakarorogo sa tiko mai Demesi Kaka. Tade, Demesi Kaka. Vakarorogo tu qori mai, vola tale mo tu qori mai Naivicula. Mai, io, mai Nalosa. Sa ratou me tauvimate ratou na gone. Io. O vakarorogo tu qori mai vei na vanua. Maniava. Maniava, Tokaimalo. E ka vei qo, nomu lesu tu ga mai qori Suva. Na account kece ni nomu Facebook, keitou sa raica tu qo e vitu vakadua. E vitu. Na ka ni cava soti na vitu qo? Good. Bokoca laivi. Io. Me dua ga na nomu account. Sa rauta, ka na tevoro, sa rauta na cakacaka tiko vei iko, sa rauta. E cava? Cemuri na tevoro. Rebuke it, rebuke it. Na yalo ni dau yalewa. Io. O koya e gone vakadomobula toka o koya. Io, io. E vitu vakadua tu na account. E vitu. Dems Kakaya, Demi Kaya, Demi Kaka, Tade, levu tale. No ni ko na type taka ga na Dems, sa na, ko sa na appear kece vakadua mai. E vitu, e ono se vitu. Ouch. Oi, taciqu, na ka ni cava soti na vitu na account? E dua mada ga ko na otioti ko sa soro sara ga na vei account kece, sa ka ko me nona koya. Io. E kaka e ke. Ia. Ia tukuna koya na trust ga. Yes. Koya me ko trust. Okay, o iko, o yau sa sega ni dua vata tu ga na joint account. Baleta ga, baleta ga na joint account. No, because sega ni tobo. Because of Mark Zuckerberg. Ia kevaka mo ni sa joint account kei tinai Deborah, sa na vaqo na cekerau. Tamai Deborah versus tinai Deborah, baleta na veigauna keirau na vala tu ga ni sa joint. A cava mo drau na valataka ya? Sa sega ni tamai Deborah and, io, tinai Deborah, sega. Io. Tamai Deborah versus, io, tinai Deborah. Why? E so vei keda, au talanoa mada, e? Io. E so vei keda qo. Na ka ga e lai rogoca tu mai dua na vanua, au sa mai talanoataka tale tu vua na dua na vanua qo, vaka ga o koya sa lesu mai kea. Io, io. Dua na siga, mai, keirau qai gunu yaqona vata dua na qase ni tokatoka. Qo au talanoa tiko vei 5 years ago. Sa dina. Keirau gunu yaqona ga vaqo. Qai on-taka toka mai o koya na nona Bluetooth speaker. Matai sara ga ni se qai darama ga na yaqona keirau yadua na bilo. Sa on sara ga mai na sere qo na Mississippi. Oi. On ga mai na Mississippi, kida tale ga sa vaqo o koya. Ei, sa. Au vaka sara ga. Koya ga on-taka mai, koya tale ga vakaisaisa. Koya ga on-taka na sere, koya ga vakaisaisa tale. Ei, sa na sere qo. Au vaka sara ga, karua. E vakacava na sere qo? Tukuna o koya, sega, na italanoa ni uciwai ko seretaki tiko na Mississippi River. Io, qo karua e dua na uciwai sa balavu. Io, uciwai sa balavu qai raba. Io, sa uciwai mada balavu, raba qai titobu. Qai kui. Ia na yasa ni uciwai ruarua qo karua, io, sa viquwawa wale ga. Au vaka sara ga. Au vaka, loma ni mani bulumakau. Au vaka, karua, iko sa lesu mai vua na vanua qo, tukuna o koya, rai, na kala na talanoa. E talanoa la, ra mai talanoataka tu na gone, ra mai talanoa. E, cava ka, cava ka, raica. Kevaka talanoa tale vei dua, e vei na vanua ni gunu yaqona qo, io, vaqo, qo talanoa tale vei dua tale qo, ra sese, au warai ni kila na vuravura. Io. O iko talanoa tiko mai vei au na vuravura levu qo, au kila vaqo. E vakacava na uciwai na Mississippi? Kana qo. Io. E, sa na uciwai qo na Mississippi. Io. Qo e karua dua na uciwai sa balavu. Na tiko mai Viti. Io. Qo dua na uciwai sa balavu, raba qai titobu. Io. Au sa vakaraici koya vaqo sa. Qase qo kila, sa lesu beka mai ke. Io, karua. Karua. Io. Na yasa ni uciwai ruarua qo sa dua na ka na viquwawa. Ka ga e rogoca tu mai, ka na qo na ka la na talanoataka tu na gone qo, da mai talanoataka. Kera lasu mai, da mai lasu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka. Mississippi. Kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Donu. Vinaka vakalevu sara na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Ke o draiva tiko na yakavi nikua. Donu vinaka. Ni sa kona na nomu lori ni sa via toka na waiwai. Kona vei Pacific Energy. Yes. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale, bula vinaka. Bula vinaka na marama tiko na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka na bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Donu vinaka. Pacific Energy, we are who you are. Au taura na gauna oqo meu na vakavinavinakataki ira na luveda. Io, donu. Kalasi walu sa mai cava nikua na noda veitarogi. Cava nikua na noda veitarogi kalasi walu, sa ra oti o ira na gone kalasi walu. Macawa mai qo. Io. Era sa na veitarogi tiko ira na luveda. Form 7. Right. Form 7 exam sa na tekivu tiko na macawa mai qo. Vuli vakaukaua. Sa vinaka vei ira na gone vuli. Donu. Ena nodra veitarogi sa mai cava ira na gone vuli kalasi walu. Right. Tukuna vaqo na dua na qasenivuli, na veitarogi e dau vaqo. Na ka ira vulica mai na yabaki sa oti, io, era dau qai mai veitarogitaka na yabaki qo. Kena ibalebale, io, most of the things ena tarogi tiko vei kemuni na Form 7 exam, ena ka kemuni a vulica na gauna ni a Form 6 kina. Sa dina. E vaya na veitarogi. O na vosa na. Io. O na vuli ko vakamacalataka rawa, ragata. Io. Vavarau rawa Form 7. Ragone. Vavarau rawa. Iko sa kila tu na ka dau caka na gauna ni vuli, gauna ni exam. Iko sa na dabe ga na examination hall, sa na soli mai vei iko nomuni question paper. You will be given 5 minutes to read, right, the question paper and understand. Right. Ni o wilika e dua na taro, mo tovolea mo understand taka na cava e tarogi tiko na taro ya. Right. Me kakua ga ni vakataka dua na gone ni tokatoka, gone ni veitarogi. Ira vulica tiko na, na nomu tukuni iratou tiko na taimi tokatoka. Qo na vuli mai Nabitu, qo na Nabitu District School. Io. Ra qai vulica tiko ira na gone na vuli na macawa ya, na early missionaries. Io. Early missionaries. Na cannibalism, na gauna ni veikanikani i Viti. Na gauna ra yaco mai kina o ira na daukaulotu. Na gauna ni, ko na gauna makawa kei. Io, io. Oti ga macawa tarava, tukuna sara o qasenivuli, ko na ka ga keda vulica na macawa sa oti. No. Au sa na tarogi kemuni mada ena dua na taro. Mo ni na veitarogitaka. Right. Qai dua na short test qai cakava o master. Qai dua na taro qai taroga o master va na short test ya. Io. What is the role of iTaukei Affairs? Io. Ko na gone qo na nona raica ga, what is the role of iTaukei Affairs? Sa nanuma sara ga o koya na ka veivakavulici tiko na qasenivuli na macawa tarava ni muri na veikanikani. Io. Tukuna o koya, the role of iTaukei Affairs is eating human flesh. Au vaqo, gone. Io. Kevaka me ratou veikanikani tiko na valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei, sa koya ga na qai kina. A koya sara na qai kina. What is the role of the what? Okay, semata vata ga mai na era vulica tiko. Kila na, ko na gone ni vuli liu, ko na early missionary. Na cannibalism, na cannibalism. Study taki tu na history, e? Io, oti ya sa qai cakava o master dua na short test na macawa tarava. Qai dua gona na taro ya. What is the role of iTaukei Affairs? Qai raboka na gone ni tokatoka na kena isau ni taro. The role of iTaukei Affairs is eating human flesh. Ko ni vinaka tiko vei kemuni na gone. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Na ka au tukuna tiko ni sa wilika dua na taro. Donu vinaka. Mo understand taka na cava na taro. Baleta me kakua ni o na vola. Io. Sa cala na isau ni taro. O, na kena isau ni taro, vola cala tu. A oti na veitaro. Sa bera, sa pasi. E? Tovolea ni sa soli vei iko na 5 minutes, mo wilika na nomu question paper. Understand taka. Donu vinaka. Wilika sara vinaka na taro taucoko, dua na nomu peni kau. Io. Makataka ko na taro ko ka rawarawa mo sauma i liu. Right. Sauma rawa i liu ya, iko sa na qai mai vakaoti qo, na vana so na taro iko nanuma ni dredre vei iko. Ni o wilika dua na taro na nomu question paper gone, taro vakavavalagi. Right. Tovolea mo vakavititaka. Right. E? Kevaka na vakavititaki na taro ya, na cava na nodratou itavi na valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei. Right. Sa qai biuta ko na gone qo. Vakavititaka mada na kena isau ni taro. Sa qai vakabitaka ko na eating human flesh. Era dau veikanikani na valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei. Au vaqo, ke sa vaqo na itavi ni tabacakacaka. Sa vaqo na ka tuba, no enter. Ke sa vaqo na nodratou vale ni cakacaka na valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei, sa kola na sikovi. Vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na fomu vitu. Oi, lei. Au na vakavinavinaka tale vei kemuni na itubutubu kei na dauniveisusu. Au raica tiko na kau kakana na gone veitarogi. Vei ira na class 8, e. Sega ni cala. Biuta tu dua na marama ya, vola, dua na kana, kakana levu koto na marama qo. Ia rau le rua tiko ga na gone me lai kana qo. O, a tamani kana. Au sa raica na kakana biu va na teveli ke koto tina ni gone qo, veve vatu beka qo. Io. Kana ga mo ko mai ke io. E lailai la rau kania na gone vuli. Io. Oi, ia levu tale la lai kania tale o mami. Ia sa vakavinavinaka. Vinaka tiko vei kemuni na donu vinaka, io. Vinaka vakalevu na vakabibi tiko vei ira na marama. Right, na vale na isusu. Na, ke caka tiko na kedra ivakasigalevu na koronivuli, sa mai oti na nodra veitarogi na kalasi walu. Right. Ra sa na qai waraka tu qo na kena result. Right. Sa oti qo na macawa mai qo, ratou sa na qai veitarogi na gonevuli form 7. Io. A vakanuinui vinaka, oti ga sa veitarogi sara na form 6. Form 6. Qo sa icurucuru tiko ragone ni nomuni na toso kei na veivuli lelevu. Torocake. Vakaukaua tiko. Ena yabaki mai qo. Right. Baleta ni sa na kauta tiko na nomu result ni form 6, result ni form 7. Right. Mo na curu ki na vei university, se na veivanua ni cakacaka. Right. Era sa na waraki kemuni tu me ra raica na nomuni result. Right. Ni veitarogi sa na rawarawa sara na nomuni na curu kei na veivanua eso ni cakacaka. Vinaka, sa vakalevu tu na vakanuinui vinaka levu, vinaka vakalevu sara vei kemuni sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi bogi nikua. Sa mai toboki keda ko sa tale ga gauna mai. Io. Cava, cava, nicu, iko sa vaka mai na nicu. But nanumi tacina sara tiko vakalevu. Cava, cava? Nanumi tacina sara tiko vakalevu. Oi, oi, au tabutu na yaqona qo. Oi, sa rauta ni nodatou baci na noa, keitou waraki kemuni tiko me tou mai qura mai muri. Ko sa dai tiko. Au tatukuna tiko ira na gauna qo, au Condolences. Au sega, condolences na mate. A mate. Au vakayagataka tiko dua na diet na gauna qo, sega ni macala vei au na gauna cava na qai vakatarai au tale kina na vuniwai. Meu kana vakasese. Oi. Gauna mada ga qo, e strict sara tu ga noqu diet. Oh, io. Tabu mai. Sa qai. Oi. Mataka lailai niu yadra ga vaqo na moce, e va na bilo kava na wai. Oi. Kaka, ke kaka, au kerekere, kere ni nomu vuniwai. Sega ni bilo kava, ko na mug. E, mug. Io. E va na mug na wai. Kere ni nomu vuniwai, me nikua me yacova ni cava na yabaki qo, mo tabukana. Tabukana me vakanagasau. Io, io, va na mug wai. Va na bilo mug na wai. Io. Nomu yadra sara ga mai na moce. Sega bera mada ga ni kubukubu se tavoi. Yadra ga mai ya. Na tavai ni wai vata kei na mug sa tu sara tu ga e sega ni noqu davodavo. Oi. A qai sara ga na mug. Va. Va ya, cegu vakalailai me veimama ni aua. Io. Qai dua vei iko na black coffee with no sugar. Sa dina. Sega sara na suka, dua ga na bilo coffee. Ni cava na va na, ni cava na va ya nomu waraka tu na coffee, na cava e yaco? E, yavavala kete. Yavavala sara ga na ketemu. Ia. O gole vale ni vakacegu, o dabe sara ga vakadinamati, o relax sara. Vakadua. Vakadua sara. O nanuma o roso sara vakakai Javani. O ke sa na mai dua vei iko na bilo coffee without sugar. Io, io. Sa na qai waraka, iko sa na qai tekivu kana na 10 na kaloko. Oi. Ni oti na coffee vata kei na black sugar, e cava? Cava, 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 cava vei iko? E, one up sara, e savata sara ga nomu system. Sa dina. Oti ya sa qai mai 10 na kaloko, iko sa na qai tekivu mo breakfast. Qo, vaka me, oi, vaka me mataka nikua, e? Mataka nikua. Rua na chicken toast, dua na yaloka. Sa dina. Vata kei na so na yaloka saqa se tavuteke? Saqa se tavuteke. Oi. Me yaloka ga. Sa qai tiko so na fruits. Io. Vata kei na cucumber, weleti, io, mo qai kania vata ya, sa kemu breakfast ya. Okay. Oti ya o sa na qai cegu tu, o na qai lai kana tale vakadua na 7 na kaloko na yakavi. Na suka qo? Na suka qo. Oi! Ia, iko na raica na noqu bag, na binibini fruits ra tu kina qo. Tiko mai butaraki, butaraki na. Sa China wale ga. China. Kia mu yani. Mai na oti nomu katalau ya, ko na ka o iko sa kania oti ya. Mai na lomaloma qo, me yacova na 7 na kaloko na yakavi, kevaka iko sa via kana tiko, o iko na qai kania tiko na kemu fruits. Sevo. Fruits vata kei na. Sa voleka qo na 7. Sa voleka qo na 7. Sevo, sa oti. Sevo, me sa dodo vaka. O na qai kana fruits tiko gunu wai. Kana fruits gunu wai. Ni oti na 7 qo, nomu sa lako i vale qo? Na noqu sa yaco i vale, o yau meu kana ni se bera na 7. Kana lai jump. Oi. Me qai 7 na kaloko na yakavi me lako yani. Io. Me yacova tale na mataka lailai. A sega sara na ka. Sega tale ni dua na kakana o kania. Oi. Oi, au ena kata sara. O kana sara ga iko, ni se bera na 7. Ke bale na oti ga qo sa o kana. Oti ga qo sa na biuti kemudrau mo sa qai vale. Niu sa na qai vale, sa na tiko mai kina kequ vakayakavi, rawa ni dua na, ko na village tavioka au dau kania tiko e liu na gauna ni vakayakavi. Sa vakalailai tiko vale. Qo sa dua ga na tikina rua. Ia. Oi. Rawa ni dua na tikini ika vaqo boil. Dua tale na village vaqo tiko kina na drau ni kau. Kei na so na fruits. A ko sara ga ya? A ko sara ga. Kemuni na send taka mada mai vei kemuni. Kana ga vakarua ena dua na siga. Sa dina. Io, au na noqu bula, au na tamata, au dua na noqu hobby tu, au na tukuna noqu hobby na kana. Io. Na tovolea na veimataqali kakana. Au na kana vakatolu dua na siga. Io. Ni sa kana mada ga na veleti tavioka vaka tiko qo. Ia na ka kecekece sa musumusuki mai. Io. Kana ga vakarua ena loma ni dua na siga. Na lakolako qori mai, ke sa na lakolako qori, sa na musuka bobonu, kevaka era sa na raica ni sa na lako vakavinaka vei iko. Mai na rua ya, o sa na kana ga vakadua ena dua na siga. Wara me sa baci mate. Sa qai dua tale na ka qai tukuna o koya vei au, tukuna vaqo o koya, Mike, no grog. Oi. Tabu tiko qo na yaqona. Sa tabu sara vakadua. Qo sa qai, oti sa qai tukuna o koya vei au, e dua ga na gauna, e rua ga na gauna au rawa ni vakatarai iko kina mo kana vakaveitalia. Io. Siga Tabu. Io. Baleta dau vakarautaki e vale so na kakana vinaka, vinaka toka. Io. Moniti. Iko na rawa ni kana ga na cava ga o via kania ga na Siga Tabu. Eat as much as you can. Fish, meat, whatever you want to eat on Sunday. Vata kei ni sa dua nomu soqo, sa lako dua nomudou soqo, e a na so na kakana vakarautaki ka me baleta na soqo. You can eat whatever you wanna eat. But come on Monday, you start again with your diet. Sa dina. Koya au sa vakamuria tiko, au nuitaka baleta tukuna o koya. Bulabula sara iko mai. Baleta ka ga tukuna o koya, na ka ga keda tomika tiko mai vanua noda village, da biuta tiko i gusuda, o koya na kakana. Na mate. Ga ko vakavuna tiko na mate. Sega tale ni dua na vanua lako tiko mai kina na mate. Right. Na kakana sara ga. Eda kania tiko, da sa sega tu ni kila. Right. Na kakana da kila, sa da kana ga vakaveitalia. Sa da raica na palusami. Io. Sa uru tu mai. Ni o kemuni dua na turaga dau kana vakaveitalia. Sa da raica na palusami ni sa uru tu mai kina na. Sa tiko malai. Tolu tale dua na tikini vuaka ko sa uru tu, qai rau mix vata, ko mix. Ka dina sara. Na mate levu turaga. Io. Drau dau kana i ke, kana i ke, kana i ke. Kana i ke. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, na Bakers Fresh. Breakfast Crackers. Right. Pacific Energy. We are who you are. Qo nomuni itokani, Mike Radua. Rocks Nabuta, Ouch Mama. E au Mike Qalobula. Tou qai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa marawa. Moce.